E-barzh un iliz, iliz Lambaol-Gwitalmeze. Oh, pell zo, pa oa overn bep sul. Setu, degas ha kart. Leun an iliz deja. C'hwi 'oar, ar baotred a oa e penn a-raok. Hag ar merc'hed e oa tro-kein. Kompren a reoc'h. Hag ar c'hurust, le L'enfant de chœur a oa deja 'barzh ar sakreteuri, la sacristie, o c'hortoz an aotrou person da respont an overn. Deger ha kart, an aotrou person n'edo ket erruet c'hoazh. Pelec'h eo chomet hennezh da straniñ da gafeta gant ar garabasenn Soaz Mitio pe da labousat gant ar merc'hed war ar blasenn. Ma Deger 17, leun-bourr an iliz. An dud a yoa prest da bediñ hag penaos ar c'hurust a yoa mall ivez gantañ. Endra 'm eus ket lavaret deoc'h, e-barzh ar sekreteuri e oa ivez ur Philip el labous hag a yoa o nijal, o tarnijal, o vont hag o tont hag o tont, o klask un toull da vont er-maez. Met allas an nor hag ar prenestr a oa serr. Setu ur paotrig da soñjal. Ho! Deger trivac'h. Matre em eus amzer c'hoazh da glask pakañ labous-se a-raok ma teuche an aotrou person. Hag e-mod-se e c'hellin lakaat anezhañ, neuze e c'hellin diskouez dezhañ da va gamaladed pa vo echu an overn. Kompren a reoc'h. Setu ar paotrig da sevel war ur skeul. Hop! Ah, weloc'h ket. Hag e, hop, da glask, hop, hop, pakañ, ah, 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 o gwad dibiou da re. Bep tro dibiou. Me en taol all, ha hap, paket al labous. Aie! Ah, edo, ar Philippe a oa barzh va zaouarn, barzh va zourn, div. Ho! Just ar poent-se, setu dor ar sakreteri o tigeriñ. An aotrou person o tont e-barzh ar sakreteri. Hai, holla, buan, ha paotrig da lakaat ar Philippe e-barzh e c'hodell, ha buanoc'h c'hoazh. Ah, 'meus ket digaset ar mouchouer, raté. Bon, lakaomp e vije an dra va mouchouer. Setu ar paotr ar, ar, ar c'hurus da lakaat e vouchouer war, war ar Philippe d'e zalc'her kloz betek fin an overn. Ma, krog eo mat an overn war an ton bras, an overn-bred. Credo, Gloria ha kement zo. Engavet mare ar goreoù, tondud, sioul, pediñ. An aotrou person a yoa lakaat an dud da sioulaat, pediñ. Just ar poent-se, ar paotr a yoa prest da, da seniñ ar c'hloc'h. Hag e teu da c'hoant dezhañ da strechal. Hat, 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 oh, Dre ma oa er paotrig seven, e kemeras e vouchouer evit klask mougañ an trouz, ar strechadenn. Hat, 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 hat. Aie! Bon, mouget ar strechadenn. Allas! Pezh a eo engavet? Dichapet kuit al labous bihan. Ar Philippe a oa nijet, hag ar Philippe da nijal ha da darnijal ha da vont ha da zont e-barzh ar sakreteuri. Hag e, da, hag, hag eno dallet e oa evel un tarv pennfollet aet e breskin. Chouchita. Hag ar Philippe da vont da stekiñ e-barzh fri an aotrou person. Just p'edo an aotrou person o sevel an osti. 3000 enervet an aotrou person o soñjal piv an diaoul en doa graet ar brichinerezh-se dezhañ. Soñjit matrehe eo angavet an dra gant mab an Dick, person Lambaol. Ma, setu an aotrou person da, da, da lavaret Mose, a-greiz-tout, e-pad an overn, kement hini amañ en deus ur Philippe en e vragez a zo pedet da vont er-maez deus an iliz diouzhtu. Den ebet ne gomprene seurt nemet ar c'hurust. Ar c'hurust an a dit. a gavas gwelloc'h mont er-maez. Aon en oa da vezañ skandalet gant an aotrou person. Met a-nebeudoù ivez, gwazed ar renkennad kentañ az eas er-maez ivez. Ha goude-se, gwazed an eil renkennad ivez. Benn ar fin, ar reoù all, ar reoù all, ha tout ar c'hwazed az eas er-maez deus an iliz. Ne chomas gwaz ebet. Pa defe unan. Jean-Marie hag a yoa hanter kousket, hanter bouzar a oa ivez, dall ivez kredabl. Ha setu, me, e wreg Philomène avat en doa klevet. Hi oa foz, e foz an iliz, tro-kein. Hag hi da zont dipadapa, plop, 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 a-hed an alez, da glask dihuniñ e hini kozh. Hey, Jean-Marie! Dihun 'ta ha kea 'ta buan er-maez deus an iliz, pe a un hent all, ar marc'hed a lavaro peus Philippe ebet en da vragez.